kita membuat kabelan. Yang pertama kita siapkan RJ45 2 buah, satu kabelan, dan tang kremping. Pertama-tama kita kupas kabel UTP menggunakan tang kremping secukupnya. Setelah itu kita rapikan kabelnya dan urutkan sesuai apa yang akan Anda buat. Selanjutnya kita urutkan kabel tersebut, dan di sini kita mencontohkan kabel tersebut dengan urutan strike. Setelah diurutkan, kita akan memasang kabel UTP dengan RJ45 dengan urutan seperti ini. Setelah dipotong, kita akan memasang kabel UTP kepada RJ45 seperti ini. Kita dorong sampai mentok. Sudah, kita cek lagi urutannya. Sebelum kita clamping, kita cek lagi urutannya seperti ini. Setelah itu kita langsung press RJ45 dengan tang crimping seperti ini. Tahan beberapa detik. Setelah itu lepaskan. Satu sisi RJ45, satu sisi LAN sudah selesai. Lakukan juga pada satu sisinya dengan langkah-langkah seperti tadi, hingga hasilnya seperti ini. Setelah itu kita tes dengan tes ini, untuk tes alat tes ini untuk mengecek urutan yang benar. Ini adalah urutan yang benar dengan urutan strike. Terima kasih telah menonton video ini.